ちは、フランクです。お元気ですか？今日も一緒に勉強しましょう。今日は前に来る形容詞のレッスンです。フランス語の形容詞はほとんど名詞の後ろに来ます。前に来る形容詞は数少ないです。今日は名詞の前に来る形容詞を覚えましょう。この形容詞以外はほとんど名詞の後ろに来る。忘れないでください。形容詞を覚えたらいつも冠詞と名詞と覚えてください。そうすれば形容詞は名詞の前か後ろに来ることを覚える。これから男性形の時に青色を使いましょう。女性形の時にピンク。複数の時は緑色を使いましょう。では、始めましょう。最初のジョリ、美しい、綺麗な。綺麗な猫と綺麗な女性。Un joli chat と une jolie femme。私の後に繰り返してください。Un joli chat。Une jolie femme.次は小さい、petit と大きい、grand。小さいなカバンと小さいな花。Un petit sac と une petite fleur。私の後に繰り返してください。Un petit sac.Une petite fleur. 大きなカバンと大きな花だったら Un grand sac と une grande fleur. 繰り返してください。Un grand sac. Une grande fleur.次は、bon、おいしい、いいのと、mauvais、まずい。おいしいな食事と、いい考え。un bon repas、une bonne idée。私の後に繰り返してください。un bon repas。Une bonne idée. Bonne のスペルを気をつけてください。N は2つがありますよ。次、まずい食事とまずい考え。Un mauvais repas, une mauvaise idée. 繰り返してください。Un mauvais repas. Une mauvaise idée. Liaison したら繰り返してください. Une mauvaise idée. もう一回. Une mauvaise idée. さて、若い jeune.と、太い、太ってる、gros。若い犬と若い女性。Un jeune chien, une jeune femme. 繰り返してください。
Un jeune chien. Une jeune femme. 今は太ってる犬と太ってる女性。Un gros chien. Une grosse femme. 繰り返してください。Un gros chien.Une grosse femme. Grosse のスペルも気をつけてください。S 二つがありますよ。次は premier 一番目の最初の始発のと dernier 最後の始発電車と第一回目最初。Le premier train, la première fois. 繰り返してください。Le premier train, la première fois. 最後のだったら、ここも定冠詞を使いましょう。Soudain, le dernier train, と最後 la dernière fois. 繰り返してください。Le dernier train, la dernière fois. さて、同じの même と他のもう一つのAutre. 同じ電車と同じ考えにしましょう。Le même train, la même idée. 繰り返してください。Le même train, la même idée.Liaison したら la même idée. 他の電車と他の考えだったら un autre train と une autre idée. 繰り返してください。 un autre trainUne autre idée. または une autre idée. Même と autre は男性系時に e で終わるので女性系時に変わらないですね。さて、次の prochain と2番目の deuxième 次の電車と次の駅は le prochain train と la prochaine gare 繰り返してください。 le prochain trainLa prochaine gare. 2番目のだったら Le deuxième train と La deuxième gare. 繰り返してください。 Le deuxième train. La deuxième gareGare. ここも定冠詞を使いましたね。決めたの電車と決めたの駅だから。3番目、4番目、何番目も同じですよ。Le troisième train, la troisième gare.
le quatrième train, la quatrième gare. Imamade daijoubu desu ka? Fukusu ni shitara S de owaranai meshi to keyoshi ni S を書いてください。そんなに難しくないでしょ？次の形容詞はちょっとおかしいです。なぜなら単数男性時に形2つがあります。この形容詞は新しい、綺麗と古いです。新しいは un nouveau または un nouvel です。綺麗なは un beau または un bel。老けた、年取ってるな。昔なは un vieux または un vieil です。普通の形は un nouveauun beau と un vieux です。ですけど、後ろの名詞は母音または h から始めれば、形は変わります。un nouvel, un bel, un vieil なりますよ。例えば、新しいの普通の形は nouveau です。例えば、新しいボールペンは un nouveau stylo。だけど、後ろの名詞は母音または h から始めれば nouveau じゃなくて nouvelle なりますよ。例えば、新しい俳優、un nouvel acteur。acteur は母音から始めるだから。繰り返してください。un nouveau stylo。un nouvel acteur。女性系時に、名詞は母音または h で始めるかないか関係ないです。形は一つだけあります。nouvelle です。例えば、新しい女性だったら、une nouvelle femme。男性系の nouvelle と女性系の nouvelle の発音が全く一緒ですよ。全部一緒に読みましょう。un nouveau stylo, un nouvel acteur, une nouvelle femme. 次は、綺麗な、beau。普通の男性単数の形は、棒です。例えば、綺麗なボールペンは、un beau stylo。綺麗な俳優だったら、un bel acteur。綺麗な女性、une belle femme。繰り返してください。un beau stylo。un bel acteur。Une belle femme. さて、古いな、昔な。普通は、男性系単数形は、vieux です。例えば、un vieux stylo。vieux は、単数でも、x で終わりますよ。面白いでしょ。vieux は母音
または H の前に来るときに VA になります。例えば昔の俳優だったら Un vieil acteur。 助詞けときに形一つだけありますので、年取ってるな女性は Une vieille femme です。男性系と女性系の VA の発音が全く一緒です。繰り返してください。Un vieux stylo. Un vieil acteur. Une vieille femme.わかりましたか？では、簡単な問題練習をしましょう。右にある男性名詞とどんな形容詞を合うかという問題です。えて、夏。綺麗な夏はUn beau été ですか? Un bel été ですか? Été は母音から始まるので Un bel été ですね。繰り返してください。Un bel été. Voyage. 旅行。綺麗な旅行なら、Un beau voyage ですか? Un bel voyage ですか? Un beau voyage ですね。繰り返してください。Un beau voyage. Homme は男性。Un beau homme ですか? Un bel homme ですか?ホームは H から始まるので Un bel homme になります。繰り返してください。 Un bel homme。 次は古いホテル、古い鳥と古い本。古いホテルどうなりますか？Un vieil hôtel. 繰り返してください。Un vieil hôtel. もう一回。Un vieil hôtel. Oiseau は? Un vieux oiseau ですか? Un vieil oiseau ですか?O で始まるので Un vieil oiseau になります。これも最初に言いにくいでしょ。繰り返してください。 Un vieil oiseau。 もう一回。 Un vieil oiseau。 Livre はUn vieux livre じゃないですか。繰り返してください。Un vieux livre。 次は新しい友達、小説、俳優。新しい友達は Un nouvel ami ですか? Un nouveau ami ですか?Un nouvel ami ですね。繰り返してください。Un nouvel ami。 もう一回。Un nouvel ami。 新しい小説だったら
un nouveau roman. 繰り返してください。Un nouveau roman. 新しい俳優だったら Un nouvel acteur. 繰り返してください。Un nouvel acteur. または liaison したら Un nouvel acteur. 今日のレッスンはわかりましたか？本当に？じゃあやってみましょう。今はどうぞ一人で頑張ってください。綺麗な公園と綺麗なアトラスと綺麗な冬は5秒で言ってください。綺麗なパークは un beau parc ですね。綺麗なアトラスはUn bel atlas. 綺麗な冬は Un bel hiver. 次は古い小説と友達とノートです。古い小説どうなりますか？Un vieux roman ですね。古いな友達は Un vieil ami。 古いのノートは Un vieux cahier ですね。次は新しいボールペンと友達と空港。新しいボールペンは Un nouveau stylo。 新しい友達は Un nouvel ami。新しい空港は Un nouvel aéroport。 どうだった？大丈夫でしたか？次の問題練習はもうちょっと難しいです。左に漢詩が一つ、真ん中に形容詞が三つ、それと右に名詞が三つあります。ここに出ている漢詩、形容詞、名詞の中で、正しい組み合わせが一つだけあります。どれですか？まずは一緒にやりましょう。最後のは、綺麗な花か子供かクレヨン。正しいの文はどれですか？まずは、漢詞は、んので、単数男性じゃないですか？だから、必ず、形容詞は単数男性でしょう。そしたら、女性のベルは
ダメですね。残ってるのは男性のボーとベルですね。次に名詞も単数男性じゃないといけないです。フレールは女性系のでダメです。エンファンとクレヨンは男性ですけど、クレヨンは複数。漢詩は単数のでクレヨンもダメですね。残ってるのは、un beau enfant、または un bel enfant。enfant は、e で始まるので、un bel enfant ですね。考え方は、わかりましたか？考えないといけないでしょ。この考え方はまだ分かりづらかったら、形容詞の2番目のビデオにある考え方の練習、完璧に理解できるまで練習してください。重要ですよ。さて、新しいホテルかタバコか考え。この中にどういう文は正しいですか？漢詞は単数男性。ヌーヴェルは女性だからダメ。残ってるの形容詞は男性単数。すぐに名詞も見ましょう。イデーは女性のでダメ。残ってるのはホテルとタバ。両方とも男性名詞ですけど、ホテルは S で終わるので複数でしょ。漢詞と合わないのでダメ。残ってるのは un nouveau tabac だけですね。Un nouveau tabac. さて、古いテーブルか、カバンか、木。漢詞は単数男性ので、できるの形容詞は、vieux と vieille だけですね。下にあるの vieille は女性系だから。table も女性系のでダメです。残ってるのは sac と arbre ですね。ですけど sac は s で終わるので複数ですね。漢詞と合わないのでダメ。残ってるのは arbre。arbre は e で終わるですけど男性名詞だよ。un vieux arbre ですか？ un vieil arbre ですか？ arbre の最初の文字は母音ので un vieil arbre なります。次は古いなピアノか友達かテーブル、どれがいいでしょうか？une 単数女性ので単数女性形容詞を探す。 vieille です。すぐに女性名詞を探しましょう。ピアノは男性のでダメ。アミとタブルは女性名詞けど、アミは S で終わるので複数だからできないでしょ。残ってるのはタブル。une vieille table。次は綺麗なピアノか女性か男性、どれがいいでしょうか？
Une wa Tansujose. Belle mot Tansujose Keyoshi. Jose meshi mo sagashimashou. Femme to homme wa e de owaru desu kedo, homme wa danseke desu yo. Nokoteru no wa une belle femme. Kirei na jose. Tsugi. Atarashii piano ka tomodachi. Dore ga atadashii desu ka? Une wa tansu jose. Dekiru no keyoshi wa nouvelle dake desu ne. Tansu jose meshi wa ami dake no de owari. Une nouvelle amie. Kore kara hitori de答えを15秒で見つけてください。頑張ってください。まずは、新しい椅子か友達か俳優、どれがいいですか？Une tansu jose. Keyoshi wa nouvelle ka shikanai desho. Jose meshi wa chaise to ami desu kedo, ami wa fukusu no de dame. Nokoteru no wa chaise dake desu ne. Une nouvelle chaise. Sate.綺麗なボールペンか、アジア人か、A か、E のは見つけてください。Une は単数女性ので、会うの形容詞はベルかしかないですね。タンスジョセメシはアジアティックだけので、綺麗なアジアの女性になります。Une belle asiatique. Asiatique. 次、昔の俳優か、女優か、家、どれが正しいですか？une trans女性ので、会うの形容詞は、vieille だけですね。単数女性形容詞は必ずうで終わるので、早くわかったね。アクトリスとメゾンは女性名詞けど、アクトリスだけ単数だから、昔な女優になります。une vieille actrice.次は、綺麗なギターか、花か、ピアノの問題です。どれがいいですか？Un beau piano ですね。Un は男性。男性形容詞は、belle と beau じゃないですか？ギターは、女性名詞、fleur も、だから、ダメ。
シアの母音から始まれないので、アン、ボ、ピアノになります。次の古いな友達か道具か椅子どれがいいですか？Un vieil outil ですね。Un は男性、vieil vieux、copain outil mot ですけど、copain 複数のでダメ。outil は O で始まるので、un vieil outil になります。次は新しいピアノか友達かテーブル、どれが正しいですか？Un nouveau piano ですね。Un は男性、nouvelle と nouveau とピアノも、ピアノは母音か h から始めらないので、un nouveau piano なります。今日勉強したことをわかりましたか？何回も繰り返してください。実は形容詞のレッスンでまだもう少しあります。ですけどこれは一緒に次のビデオに勉強しましょう。頑張ってください。アビアント。